Abamenyi b'Ekenyoro kia matangamano sub-location ya Boikang'a ewodi ya Boikang'a ebunge ya South Mugirango nigo bakorwo kurobekana ase okorokia obororo bwabo igoro ya ogosariwa kwa omwana omoke bwa emiaka 13 nigo barobekana goika ase enka ya omokageri oyo boigo ore omotureti naende ore omogori ase Ekenyoro eke iga nigo baboria ase oboamo omwana oyo iga anyore oboene bwaye okwana na ng'ina kore omwana oyo iga niga atoerera buna atomete omwana oyo epara erinde achi konia amatoke ase omokageri oyo iga ore omogaka bwa emiaka 55 amorangereti gochia ase enka yaye erinde amoirere amatoke korende akaumerana na egekoro eke iga kia obosoko iga achiete epara konia amatoke chinsa chia amorogoba ekero agenda para akonia amatoke nowanyora omonto oyo iga omotebi ntere amatoke ya epaundi gocha nkogorie ekero amoirere amatoke aywo bono noo amorangeti gochia mwaye iga abwo bono rende akamoira buna amoirete egekeri iga agamokorera ebikoru bia obosoko. Okwana na omwana oyo iga niga aerera buna iga are na obwoba mono ekiagera omokageri oyo iga niga abeire okomogosereria buna nkomoita are aise gotebia onde bwensi nabo igo ase omwana oyo iga nabwate okoboria gochia ase abarai ba ekaunti ya Kisii anene mono omo-women rep ekaunti eywo Donya Doris Aburi amobwatesie erinde anyore oboene bwa omwana oyo iga nise ase omwana gakia eserekari ancha nkonye omonto oyo otamire naende niga agotisiera omwana one bune ogokwana nkomoita are bono igo nare gosaba ase ogwancha koina omwana one nairia echinyagitari osinyire niga otwarie oborwaire bwa okogwa buna omonto ogokwa enduma agochi koba omogaka onde bwensi okia nse omo-women rep bwa ekaunti Donya Aburi noigwete ase ore buna okorera abana chinyaroka bagokorerwa ebinto buna ebi nobigwete. Okwana boigo na omong'ina bwa omokageri oyo iga niga aerera buna ere ase rituko erio otarenge ase enka yabo niga achiete ase enyagitari ekero akoirana akaumera amang'ana aya igaikire gokorekana niga aboria abanyakenyoro aba iga ase obwamo bamobwatesie erinde barigie omokageri oyo nonye nere natagete oboene bwa omwana oyo bororekane. Gaki abaminto gaki emokong'ita bosa inche narenge igo gaki nasogete Jumaine rituko ria Jumaine na omwana korwa nyagitari narenge nkamanya koumera amang'ana aya gaki na inche nkumeti abaminto gaki tosangere tomonyore abwatu gaki korwa ase Ekenyoro kia matangamano sub-location ya Boikang'a ewodi ya Boikang'a ime ebunge ya South Mugirango ekaunti ya Kisii inche Lilian Murang'a.